Bienvenidos todos al concurso nacional de pesca deportiva Circuito Metromar. Sois todos conocidos. Muchísimas gracias por inscribiros. Somos más de 25 barcos. Solamente me cabe que felicitaros, daros las gracias, porque aquí no tenéis un club náutico, tenéis una joya. Bueno, la valoración de esta prueba es que para Oropesa es muy importante el que Metromar haya elegido Ciudad de Oropesa y también agradecer al Club Náutico porque para nosotros la publicidad es lo más importante y lo que tiene es cabeza el equipo de gobierno.